puila web song na YouTube channel ha lam suko tinini ketal video ke web song no tini tamu sana na kya no pula je pai tha jura video na ke no kaham ke puji mana ke samana web song Olindro de Borma koroksa rung phurung tongnai rung bokrok tinja ko web song gang ke video screen no tamu saka norok khana na dikisa chini boku ju tamu saka 사자들은 하나님 타양 보고 하. Ang bintani ponja sajarang na hanani bosaya ang sai bomaya bobayang kok sama bokuri ponja sajarang ni dine ang sama ni kiri binabu kok jo to tatal jadi sona ang bini ponja sajarang na hanang gangkai bo agiwa ano o sigla tongna ni yogi sanpuru mani kaham ni wanu yang puisa buskai to ni wanu no oba phai to ni gara khimpu nang bo bai tong khamu ang bo hai boyok bai ang tam tongna nang to si tong ya o nin do musu kanu je sakapan sai tong tu bo tata thoka bo hai bat bai bihia mas to bo bai o school tong yan ba gnyo bo ta bo kanu mo yang ponja sa jai sano abo ni bo tata sai tonggo bo sana ni kong no sai tong bini sana musungmani bini sana ni no bo nayo 그 뭐게 기어 번째 사자들은 하면 그러냐 만에 나하로 만에 산으로 그니 터가이 꼭 사정되나 tatal kok sawo ang bintani kuno yang ponja sa jai sama bo kuri sanma bo kuri na hama bo kuri 아버니 부르로 레토르동 만에 나 하마니 그 산마로 그의 갭달로기 동능 사정다 bo an thani yang sa si san yang bo ma sima yang bintani yang si san yang gang ba ha ke yang chaime na hino bo si yang ponja sa jai na ha won chang ga bo phunuk tung ta bo yang bintani yang sa 아니 뭘로 뭐 만에 뭐바 하기야 봐 이게 꼭 반오고 실만 그나 뭐 abin tui ko hamya ju to nang to phunuk ji khabin hamya no bo ang ba chi ga tong na nai bo ano obo hai kok samen phunuk ji ga obon ba ga no bo ban china ba ga ta yu ko rong no mo ko tha ba da sagina ba ga obo hai thogai kok sabu bo 능래 뭐바 해 스텝 록나 할 동안 비니 바가 액션 bono kai ang kia sinai 응 bo ano usuk ani bo hong na la thiri bo ano bidiman khaji mokol mukti dedi mokol mukti khigalai to ni mani ano tongoi chawo kuno chanti kare kha abon bagani ang bono kia sinai bo ano usuk osanti khai mani gang ke web song sini o boku ju saka bong ka khechari songi tongnai web song gang ke bo sawo jagawo rang 50,000 Olindro no rang 50,000 sano na sini o boku ju no ta gang ke sini o boku ju gang ke sanma kari po web song pia barang 50,000 ma yang gang ke o video record no viral khaina hane o sini boku ju khechari songnai bo sawo hine Olindro de Borma bo saka nga pia web song omo hongka jotono fake kok Olindro rung phurung tongnai teacher bo bini kuno jaga phano thanani lama kari kha aboni bagi bo pok tatalma saka hinai jeng video ni bisingti nui mangka tei semangka web song ngai kubunya haino ongna hinai jeng khaklayo hingke obo jotono fake pia web song o teacher hinjangnai belai khino tomo sitra te belai khino lasia jeng bo khok bai thangbai te sini khunjo bai thangbai jeng khanaka bini video record pia ba kubunya belai khino bo behia te lopsa hinjago web song engkai bolop jani bagina awa hai ki samani tongo te samani tongo web song engkai jeng abuno engkai ki jeng pura bisas maklayo tam engkai ki bini already no proof tongo te record tongo engkai jeng khanaka te kaham kino buji mangka web song engkai Olindro de Borma bo saboi tongo bo ano 50,000 rang sano 50,000 rang riyang engkai ki video record khairin o record no social media o viral khairina hinai sawo hinai Olindro Borma bo media rong nahari sawi tongka kita tamong gang ke bo phia ba lasina sinango bini already se proof tongo viral ngai thangka phia ba lasia mu khangkra khai sai tongo web song ngka web song oma hai tong samrong belai kino saya te kubi kok sana nango ta tong gang ke majra manjak nai tabu o real manje phano bo ayang maising ro phano manjak nai web song belai kino saya tomung bini abo ngka web song tini ni video asaktingo tamong gang ke nero video sa dali tong kendro channel subscribe khen tang te like bisa khanya ta pude web song ka asa asa belai kino hambai